ឲ្យយល់ថាអូហើយมันពួកមន្ត្រីរបស់វាអ្នកមានស្រុកវាហ្នឹងអ្នកមាននេះអ្នកមានស្រុកវាស្រុកអញណាអ្នកមាននៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងมันជួយលុយមក $70,000គេធ្វើគេបង្កើតយុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីឲ្យអាមណែតបានខ្លាយទៅជាអ្នកដែរចេះយល់ចិត្តប្រជាពលរដ្ឋដែលទៅអោបយាយចាស់មួយថាអូយអោបលស្នើតគេអ្នកក្រលហាមតែអូយអាមណែតអត់ឬអើងទេខ្ញុំអាណិតយាយណាមណិតស្មានថាយាយក្រលហាមអញ្ចឹងទេយាយណាតែគេដាក់អង្គរៈឲ្យស្លៀកពាក់ធ្វើស៊ីវិលធ្វើប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញធម្មតាថាអូអ្នកគេទៅអត់មានអង្គរៈអូមិនចាំទេហើយឲ្យយល់ថាខំប្រឹងធ្វើការដែរស្រាវជ្រាវឲ្យអើកាលនោះគេធ្វើជំរឿនអ្នកក្រចម្រឿនអ្នកក្ររហូតដល់ទៅជាង6ដូចជា500,000គ្រួសារអស់600,000គ្រួសារជាងណា600,000គ្រួសារនោះគេលើកឡើងថាអូគេនឹងជួយដល់ប្រជាប្រដ្ឋគេក្រ600,000គ្រួសារមិនពេលនោះណាព្រោះវាដឹកនាំអាឪដឹកនាំធ្វើឲ្យក្រដល់ពេលអាកូនចេញមកធ្វើជាអ្នកឲ្យអំណោយដើម្បីឲ្យខ្មែរអរគុណណូឲ្យខ្មែរដឹងណូអូយកូនគេនេះល្អណាស់គេដឹងប្រជាប្រដ្ឋក្រីក្រលំបាកណាលំបាកខ្លាំងណាស់ណាលំបាកតែជួយរហូតដល់ស៊ីដល់ឆ្លោះគ្នាបែកបាក់ផ្ទៃក្នុងគ្រប់សពយ៉ាងដែលគេប្រកាសថាអស់400លានណាគេប្រកាសណាគេប្រកាសចៃថវិកាជាតិដើម្បីជួយដល់អ្នកក្រនឹងវគ្គដំបកវគ្គទី1នឹងអស់ដល់ទៅ400លាននោះណាមិនចាំទេអូអស់ច្រើនណាអ្នកនៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុអ្នកនៅក្នុងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុនឹងអ្នកដោយរដ្ឋាភិបាលជាតិគាត់ប្រាប់ថាអស់40លានទេហើយ40លាននឹងមិនមែនអស់ទៅលើប្រជាពលរដ្ឋទេអស់លើចែកលើគ្នាស៊ីហ្នឹងហើយដាក់សិត400លានអើយអាយអាអញក៏ចាំមើលលទ្ធផលដែលធ្វើរបាយការណ៍ឲ្យអាមេរិកនេះនឹងធ្វើបានហើយនៅចុងសិតតអ្នកចេះដឹងធ្វើការងាររបាយការណ៍ប៉ុណ្ណឹងមិនធ្វើមិនកើតណាអីក៏អត់ម្ល៉េះណាបែបបរដ្ឋបាលកពេចកពប៉ុណ្ណឹងធ្វើមិនចឹងហ៎អីអត់ម្ល៉េះយេអានេះអាអត់កំណើដៃអត់ម្ល៉េះអាដែរដោយសារតែវាដឹកនាំឲ្យក្រលហាមហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ហ៊ានទៅបំរាស់ដូច្នេះហើយវាឲ្យមើលឃើញតើខ្មែរបនឲ្យតែគេចែកអំណោយអចង់ងាប់ហើយមែនទេហើយអាការដែលទទួលអំណោយហ្នឹងគ្រប់ផ្នែកណាហើយលុយអាសាយបញ្ចេញពេញពិភពលោកជួនកាលបញ្ចេញឲ្យអ្នកក្រៅប្រទេសហ្នឹងដើម្បីពួកអ្នកដែលសកម្មជនអ្នកណាដែលស្មោះសង្គ្រោះជាតិអីហ្នឹងពួកហើយយុវជនឯករាជ្យណាដែលល្អល្អដែលស្រឡាញ់ជាតិហ្នឹងពួកឲ្យហែងចូលអន្តរគេបកាយអត់រួចចូលរួមជាមួយអាសាយឲ្យស្វ័យប្រវត្តិអាហ្នឹងដោយសារអីដោយសារអំណោយដោយសារគេជួយអំណោយអូ100 200 400 500យកហើយអត់សួរនាំហើយសួរថាតើកាលណាបានអំណោយគឺជាពាក្យគុណណាដឹងគុណណាគេត្រូវឲ្យជាពាក្យគុណជាពាក្យគុណអាចិនហ្នឹងឯងដែលខំប្រឹងឲ្យឲ្យមើលឃើញអូអាចិនជួយកម្ពុជាអាចិនជួយកម្ពុជាដើម្បីអីដើម្បីឲ្យខ្មែរជាពាក្យគុណអាចិនឃើញទេហើយប៉ុណ្ណឹងឯងយើងទាំងអស់គ្នាជាប្រជាពលរដ្ឋដែលវាយកអំណោយគ្រប់យ៉ាងនេះគឺទ្រព្យសម្បត្តិជាតិដែលវាលក់ឡាលាលក់ឲ្យអ្នកឯងមកកំតិចអាចប៉ុណ្ណឹងហើយអ្នកឯងរាល់គ្នាដឹងគុណវាឲ្យអ្នកឯងរាល់គ្នាស្ពះវាទៅអង្គុយចាំវាតត្រកឲ្យចាំបានអ្នកឯងរាល់គ្នាណាស្រុកខ្មែរអង្គរអត់ត្រូវស៊ីកន្លែងណាឃ្លាំងស្រូវកន្លែងណាឃ្លាំងអង្គរហើយមួយទៅហើយបកកែអញជាពលរដ្ឋខ្មែរម្ចាស់ទឹកដីអញអត់មានអង្គរស៊ីហើយសុកចិត្តយកតកទុកធ្វើខ្លួនឯងអូខេហើយឃ្លាំងអង្គរហើយឃ្លាំងស្រូវនឹងត្រូវទុកធ្វើអីមែនទេអត់ឆ្ងល់មែនទេណាអ្នកខ្លះអត់ផ្ទះដីណាអត់ផ្ទះដីទៅជួលបន្ទប់ជួលដែកអត់លុយបង់បន្ទប់ជួលហើយទៅពាក់ធនាគារទៀតអត់បាយស៊ីទៀតអាហើយចុះឆ្ងល់លុយឆ្ងល់អូអ្នកអស់គ្នាហើយណាហើយចុះអាឃ្លាំងធំធំនៅពេញហ្នឹងអាធនាគារទាំងអស់ហ្នឹងទុកទៅអីទៅពាក់ធនាគារអីចុះបើហើយទៅមានធនាគារណាទៅទីណាឯងដល់គ្នាទៀតបើហើយបាត់ហើយណាមែនទេហើយអត់ផ្ទះដែកព្រោះថ្ងៃនេះប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលបើសិនគ្រាន់តែមើលទៅគេហៅអីផ្ទះល្វែងផ្ទះល្វែងវីឡាភូមិមកគ្រឹះមានទូទាំងប្រទេសឡើងហៀណាឡើងហៀហើយចុះអ្នកឯងរបស់គ្នាធ្វើកម្មកោសំណងឯងចុះអ្នកឯងមានឆ្លងខ្លួនឯងទេខ្លួនឯងជាខ្មែរបែរជាធ្វើត្រឹមតែជាកម្មកោសំណងចំណែកគេកូនកាត់ចិនអាចិនដែលមកនៅលើដីខ្មែរយកសញ្ជាតិខ្មែរហើយបែរជាធ្វើតកែអ្នកឯងយកដីអ្នកឯងហើយធ្វើត្រូវកែអ្នកឯងហើយឲ្យអ្នកឯងធ្វើកាច់ជះវាដាច់ខ្លៃស៊ីមិនគ្រប់ទៀតណាស៊ីមិនចែកស៊ីមិនគ្រប់ពេលខ្លះត្រូវបានអាមេរិកបោកប្រាស់ទៀតហើយចុះទុកធ្វើអីមិនក៏មកហើយហើយទៅរបស់អាហ្នឹងសិតទ្របជាតិតាអីសុកចិត្តធ្វើកាច់ជះគេត្រឹមត្រប់ត្រប់ស៊ីមិនគ្រប់ណាហើយគេស្ដីឲ្យមុខក្រោយណាមកខែភ្លៀងធ្វើមិនកើតអត់បានលុយថ្ងៃណាបានធ្វើការបានលុយថ្ងៃណាអត់បានធ្វើការបានលុយហើយពួកវាគ្រាន់តែអង្គុយចាំយកចំណេញហើយយកដីយើងហើយយកត្រង់បាត់ហើយវាមានដីធ្វើភើយហើយវាមកបជាក្បាលយើងទៀតហើយចុះនេះឯងរាល់គ្នាក៏ឆោតម្ល៉េះចំណាក់ហ្នឹងឯងជួយអាចស្រាតទៀតសម័យនេះគេស៊ីកតបហ្នឹងគេខោទឹកនោមហ្នឹងមែនទេហើយតើ
anh thưa tiền đâu mấy anh ăn được anh chưa bớt mấy anh mình chặt tầm chặt đấy anh miên tiền đâu phỏng anh miên cái lấy cho nó sưu vua phỏng hay cho tiền đang thưa ai nè mình thưa ai ở vua là chân nữ hay cho nè anh khuôn tri nè anh chưa mình chặt mà tết sóc chặt phơi tiền ai bỏ trao chưa liên biên mình trao chưa liên biên đầm bay luôn nó khuôn anh thưa cái chặt cái hai bên tình đi hai thở cái mưa nghe tiệt cái đi tiệt ô bề hỏi phe hỏi tới hỏi mới tới chăm mơ mơ sạ hỏi hãy cứ tiền mà tết mà về mày đai hãy thử tiêu ơi phụ ở năng lụa tiết à thớ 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 cho cầm con nó chạy ơi sẽ đặt điên khmai tiết chơ cro à nè cro nó sẽ đặt chơ nè phụ ả xa mẹ xa nè hãy miên tiết đây rồi ngay nó mến phụ ả xa mẹ xa ấy từ phụ từ bố từ chặt chỉ mong từ lực thơ từ lực đây thì công ban tà nè cro nó ngay từ thua là kia thua kẹt thua từ bố lại phụ hãy trâu đi à rồi mơ cun mi rồi mơ cun mình chẳng hai nam kia là thua cái chè kia to từ tiền chừng nào ơi chừng nào hai sóc chân nam kia hốt từ khai bật tê nè toàn sầm mặt ai bên bật tê hai nam kia hốt từ khai bật tê thua cái chè kia hai cho bạn này ai loa kia nè do cả mấy này chưa được bao giờ từ lâu mà bên máu ông co xe mưa cái lái này khác khang co hai hai khổ cái lái mưa nè hai miền nam chi hai có uất nè đấy hai miền nam chi hai miền uất nè ok nè anh khang lan này soi bên bật tê nè anh hơi lớn anh em miền bật tao chi nè anh chơi lôi kia đầm bay tê bật tao à lớn kì hợp ao hay hợp ao đây thì thế này mày đấy khen mà to nó hay rồi ngọt quá sao mà mượn mạch đại hay say anh nè cro cro họ tập bài gì không biết là hay là ham bên tận này anh nè miên miên hơi cay đau bồng bôi sống công bồng plan cái thì vô không ai tin anh nè cro họ tập bên thư họ tập bên sống ra luôn đập bay ở ban luôn lụa on tin bán không thờ ca chẳng ngay từng giúp hai á si mình cướp tiền trong nay phụ anh nè miên bay trên non kia bồng co rương bồng plan chẳng sao là thoa khmai bồng plan chẳng kê tự vô khmai bồng plan chẳng ở quay đây chỉ khmai chẳng này anh tụi ai bia được thua đoàn ca tiệt mơ mà đảo chẳng thôi nhé mà nè tụi cro và băn nát của không răng thơ ca như đời sao chả đất đời cũng lăng như chim này tại phụ mình đây để chán à đây để chán phụ à cháu không bọt chết bị cháu không bọt chết đâu này không răng bằng ca thơ mắt chọn chli đầm lấy khmai đầm lấy bật tay chết khuôn anh hai khuôn ái sọc chặt thơ cái chè kê ta thóc ta thóc ta thóc đặt sợi ấy nhỏ hoi mà bắt tay mưa mạch đai chưa ngờ ơi chưa ngờ men đã sọc khăn ái men cro tê cro ta khăn ái đã đã ao nhà chân ai vuôn mà thơ ta cái bên bắt tay khăn ái anh thơ cái chè thơ cam mà co khăn ái anh từ dìa mọi kê kê ta cái à kêu khua sát tại chân con cắt chân sát tạ chân ảnh vốn là chân ảnh vốn thật cay đúng không anh thơ cái chè kê xì bẹt hai bì hỡi bòi ha bây hỡi trở trong hoa bây diêm tập ngay thường dục tập thấp hãy cho bà hoi tư mơ về mày tài hoi à kia nâng diêm mà ná hoi à nâng tư chắc ca sẽ đem ra mở hãy khăn này anh mới chào bà tiên anh mến cái chè hãy thế anh mến cam co hãy thế anh mới chào thật đây hãy mến ba nó lên đây anh mới xáy hãy mà luôn chết anh vô tử luôn hãy vô trong thầm mặt chết anh hãy bằng plan cái tên anh ไอ้แบบปันน้ำอัดทาบัมพลาเนี่ยมาประเดี๋ยวแบบปันน้ำเมือกเคยมันพลาเนี่ยนะระบักครัวนายมีนัดยอมบอกเว้นที่ให้ยอมบอกบ้านเลยฟรีฟรีสู้สู้เพราะอันนี้แบบไงเนี่ยนักแข่งใส่ตามแข่งเนี่ยนักกล้องใส่ตามกล้องฮะมือไอ้คลั่งไอ้โลดไอ้ไอ้มีนกำลังประมาณตุ๊บตักอันนี้ครองตักใส่อันครองตักอันนี้เลิกกุ๊กใส่อันเลิกกุ๊กอันนี้ครองเปรย์ใส่อันครองเปรย์อันนี้ครองพนมใส่อันไรพนมวางง่ายเลยพี่น้องกับป้าไอ้สมานเลยจิ๋มทำไมไอ้ปีเอาทำไมเมื่อส่วนที่เมื่อชั่วโมงตาจีระบอกทำไมนี่ยวนกรุ๊กรองจันกรุ๊กรองเสือตายต่างอ๋อไอ้เนี่ยไอ้รักเนี่ยในแต่ดังขลุ่นเด็ดจำนอบานต่างอ๋อม้าก็บานแต่เลือดอายุนต่างอ๋ออาจันต่างอ๋อวางง่ายทำไมทำแต่ชั่วโมงตาจีทำไมแต่เตะก็โดนปืนแต่ซ้อนแต่การจังวางง่ายนะเอาเมื่อเคยโยมปืนไต่กันไต่มาจังปืนนั่นคือกะที่จำนายจะรู้เจี๊ยดดังตักเวียนอ่ะเก็บยอให้ให้น้องคืนนี้นายตายนายทีมให้เพียบไปจะได้สักส่วนได้ตักจะได้ตั้งเคลียงอะไรก็ได้เอาแต่เจียวกับไล่เปียกปอนหรอบอ่ะไอ้สังจะได้แต่ตุ๊กตัวไอ้นะไอ้โจรวมได้จะไม่ไอ้สังดับใบกาปีอาเจ้าชลีนเปลี่ยนยนต์ฉันจะได้มวยตื่นดับมวยตื่นเตียงหน้าได้จูไล่อายุนอ่ะฉันดับปีตื่นไล่หน้าได้เคลียงอ่ะฉันเคลียงอายุดักใบบุญตื่นนะสระเมื่อตุ้ยางประเทศเมื่อหายไม่ได้เปียไปไหนเมียนบ่ายกระดากระดายกเมียนาดังยกนางกัดบ้านยกสะ
Thank you.
nhà tri phiêu bay đây tay bật toa pia quân nông máu cứ à tô bật toa pia tô máu đấy cứ à chay hai trăm ba trăm phiêu đây mà cái à on à on cầm nào tụng lâu tụng cồn càng nghe phân nắng cứ trăm ba trăm phiêu đấy trăm ba trăm khát bật cái cầm áo vô cho nó ba này hai anh em đã không nâng phần lát bà mang cầm chặt cái phần nắng ba đấy nhỉ à một xì nhá bà thay hai cái hiên phiêu thả na chặt tạ luôn chay bôi á cứ đương nhiên á đăng đó này anh em khác cho luôn nhầm đấy thơm ba anh phóng à tan trong phía bạn trăm tuôn nói hả sao anh kẹp lại này giặt giặt á còn đá để cho bà trai tới anh ăn đem coi à trai cho mẹ anh cái bị ác quá anh ăn này anh sai cô xa sai nữa ấy nơi coi à trai thôi na tiếp bà ông này chụp máy ông này cô xa sai thôi nè đâu coi à trai cô xa sai nâng ai đã xa à cô xa sai mình đâu bị khỏi nói ba đã bên này hiện bằng tay ai chăm tiết tiết chẳng mơ mơ mạch đai ấy chẳng mơ mơ tiết tiết mơ mơ ai khăn phân à cặp bay cặp phong cặp bay cặp phong cặp phân năng thơ mình chẳng hao dù bật chôn ơi ơ lâu dù bật chôn này ná chua thả chia dù bật chôn ở kia đài kẻ hẹ hẹ kẻ họ họ ná ớt đăng tạc luôn anh thơ ấy tui nó ti ấy tay dù bật chôn đại quạt mình ca đăng lúc ná đại quạt mặt mọt mặt co đại quạt đăng lúc nắng cứ ớ con này tay anh nhẹ đây khoảng là trong ban sắp bay à sai à mà này do mà thuộc thấu anh sai à mà này anh sai bà con à mà này ý ớt đăng cho lấy tia ấy ớt đăng thà cứ giả sai nó chất đề chứ chất đề chơi hai đây tê bị chú bị à lui á tôm chú à lui mỏng á phụ bị tôm chú chú à lui bằng khi lạc biệt phải cho không phẳng trong ban sai à mà này thử ấy trong ban xoay kê mẹ hả trong ban xoay nó kê mẹ tê ta mẹ đè tê á á hả hả hai, ok, à xong chẳng thôi cái sẽ, ok, ông để cho luôn lên khay á, cà sang sang, hết thay cái nào con á, chẳng hạn, tên là ông để chú hại đang cho lấy hả thọ, cà sang sang ở vậy cái đòi, lúc ta tay bật tên nữa, miên sẽ thê đập phim này vô bay, trăm trư, lò, tớ bán kê cho luôn là không ca đánh khái là ca sáng sáng ui thì họ đôi phụ hãy mà cả hướng thơ phải liên cho họ chứ hãy thơ tơ ở mây ba là bóp là ọt lôi mục ọt lôi khỏi hai công mình đi đáy ca tiệt hãy thơ ở mây bà công mình đi đáy ca nó vì nơi không đồ bóp bà tê đại công mình đi đồ bóp về mấy cái tay nơi không bà tê bà chia tha bà tay đại miên ca chọc cạch rộng riêng bà phải bay tôi là hãy hãy ta hãy ăn bà lịch màu nè hãy khám mạng kia đây hãy khám mạng kia cho mày hai làm mấy chỗ đến thế này ấy ý chân nhạc miền bóng chân nhạc miền à chân chui ba nè đây chân nhạc miền bà bằng nữa ta hãy làm mấy chỗ ấy làm mấy cron nè nè làm mấy cron nè thôi sao ta làm mấy chỗ ca bằng tay mà nè mà nè thôi ta ban tư làm mấy khi anh nơi ban chia thôi thôi bạn thử ai nhớ nơi ẩm định ca đi thả lọc bọc mai vậy nha ớt cầm nát bị ớt cầm nát chạy nó chạy và sân chia ẩm định ca tế khi anh đi vô sự chết thử ấy đọc với bạn sự chết trong tờ ẩm định mang mắt của bạn nó hỏi ăn mà thơ càng như bằng plan cho anh chơi mai luôn cũng được chúng mới ạ xe làm bên plan cho mai hỏi thử ai xe ơi ẩm định ca tế bằng ca tế bị phát phải ạ phát phải ấy thì vô sự chết ẩm định mà thử ấy nó ẩm định đã cái trong vô sự chết mai đấy xuống mơ miên ẩm định bà mắn đấy trong bàn sự chết mai bị lộ bê ai nhau ảm định ca tê và chôn con chôn trai tao nữa ảm định lăng trong tiền bà sân chị ảm định bao kiểm hoa với nha hứ non tổng phu tao tổng ngon hả sao ta ảm ca đã cho tổ ảm định thưa ấy mỏng chân chui ban na xôn chân thơ à xôn chân thơ bà tôi là tiên là khăn ông đồ bò bà chị thập tay tâm trâu với nha tôi là tiên viên ít mà nâng tê sở rộng trầy bà này thà tê sở rộng trầy á nè ai bà nâng khăn ông bà thiên cả xuông á cứ ạ kẹ ạ kẹ này dụ à kia này dụng cái xuông ấp cái nói trắng cái này à kia này dụng cái xuông xa thì là ca đằng chun này tại ba đầu bóp công lý đại ca chứ hai vị thả mê cái xuông của đầu bóp chăng chăng của vi an đi ăn xong hai là kia hai ai ở đó mấy thế hai vị
mê cả xuông ấy chẳng tới được có sẩm mặn mật ấy chẳng tới phù bia hóa ngay bia phù ác công đi bà ca ta miền ấy thở hai ai ở đâm hai ai ở đuôi chấm tiêu ấy ấp thế hóa ngay nó phù nó chào công mình đi chào là công mình đi tê để chán kết được có sẵn đó hai vi mê cả xuông mê cả xuông nó bị thở ấy bị xạ xong ấy thầm hai mê cả xuông nó ai kết vô bê phong nè nè xong nhân thơ nữa ôi xong nhân thơ đấy em đấy cá tê chân chân tê chân nhà mi này nhau chân chui tê nè bắt cạch giờ mà nè cá nằm na chứ trong ai kia hai sầm đa đẹp sàn nhưng ôi sầm đa ví dụ đoạn tray chọn cái hai ô rồi tháp ba nè mê đặc non nè hai ai ở đom hai lô chuẩn tiêu đấy đọc về ông trả chết bật tê sở á tiếng ông cao sạp chết chết tiếng an mê rồi nè kê đồng rơi ôi nè hãy mấy công vơ tờ là thiết bị chế thập tay cá na hãy vơ tờ là thiết bị chế thập tay cho mà này thật là bó bãi sớp cho bạc cá na là bó bãi sớp cho bạc kê hai hãy nên đi dù ra mắn trầy nè hãy anh thương mê đặc nốt kê hai hãy đi dù ra mắn trầy hãy anh thưa mình trái cái hai hai rồi mình trái nè hãy anh thưa chia đồng nang đi xem xét cái hai hai ai đặt đom đồng nang đi luôn chục tiểu bên tay chọn ban nghe đừng á tay à cầm nào chỉ cài ông cả ba ta đâu ta du nạt chân ông cả ba ta đâu ao ta du nạt chân chọn nhì chọn với chỉ cài ông nhìn chỉ cài cả tiền nè chỉ cài hãy tiền chọn chắc chỉ cài nghiệp khám trường hãy đặt lời nó hãy bầu hãy tiền tiền hãy ông nhìn chỉ cài đi rồi nè ai à chân tiếng các ba lại cho tình nhi chuẩn trường hay ai he he ở con nông chân à vô vô tại anh nhi chuẩn trường hay ở con nông dương ở con nông chân nè hãy kết mơ thử hãy kết thử mơ ăn đã chết cái kết bệnh nè cái ai hãy mình kết thử tại à chỉ ai biết trong mình kết thử xong á bà sân chị hãy nè và từ đó là thích chưa thập tay thăm trăng được kế hãy khai thì chị ai ở đông nè khai thì chưa rồi mình tay khai thì chưa luôn chúng tiêu chúng tất ông nâng bạc hai tay này nè nè phó sẽ mạng mất say sẽ mạng mất đi ri nè à sáng sẽ mạng mất say mì cả hiêng sẽ mạng mất đi ri hiêng vân xăm hiêng đôi mì mãn tâm on thu lọc thương mê con à bơn chân sẽ mạng mất mãn tâm on à mê con à bơn à nắng à đọc bê kia hai sẽ mạng mất on chật hay on mì bạc cạch à bạc cạch ấy cái tiếng các ba lao tờ rộng đầu miền kia tự dụ áp chăng tử hai bông con thấy trang môi tiện nè bọc phết mà nu ha mình nút để cho chất uột rương miên rương lôi rương lan rương hư hà của à năng sật của sĩ à chân là gì luôn à sai này năng của sĩ à sai này chăm tốt ạ mình nước đá kê nè kê lập thịt là chưa thập bật tay á trong trơ kê ớt qua này ai miên ban phủ mình miên tổng hoa khí này nà có miên sật miên ban này nà trong miên miên tay tay bà chân mà uột lan bren uột lôi uột bệnh uột mi ha năng bộ sĩ à sai này hai tập bộ sĩ à sai này bạn này tập bộ sĩ khmao bộ sai to tập khmao bằng cái sai tập bị sĩ ca nè nè bộ à sĩ sai thu cả năng sĩ sai nè ô thở à sai bị chốt sai hay à sai nó bỏ bà sai sai à sai đi mình khmao thoa mà đá những sai sai ô khmao ta khmao dây khmao đồn khmao ta nè khmao sai ao hay nè lỡ nè khmao xong chơi khmao đồn khmao ta khmao ở đâu cả rẻ nè ta phải phun mà nè ở thu ở tiền nè phong ở thu các vị miền hoài sài nhỉ chắc bị thở rồi nè lấy sài nào nhỉ sài ná chẳng anh sài nào nhỉ sài nào sài nào sài nào sài nào à nè mẹ nè sài nào ấy năng ngay bị sơn mang miền bao phong lục bu này mình đại quan lực lai mạch chầm lực lai cái đường bẹp quan năng cho bay đỉnh nè đây này thằng bác nha còn lực lượng đại quạt thằng mình mua giùm nữa nè còn lực lượng thằng chim lực lượng nó khó hai mẹ nè thôi chim trong prata hai đây bác chim thở lực lượng nó bẹp con cho mình nó bắt tay mày thế ba sân chia dương mình chắc rõ mắt dương mình bệnh lượng bắt tay xem đập nhung thứ càng nghĩa đầm bay ấy đời xa tay dương từ đăng thay ta trở lại bị phục lúc bệnh nè hai dương cứ chia bỏ tết đẹp sao cho chồng non chồng môi kia thằng bác mình ai cho nó ai gặp bạn có đại cô nói này chân mình ai gặp đắng này rồi ăn mà đấy cứ chia mà ha mà nát rứa co dân ai để vậy thắc cứ chia ở bụng mà đai rồi bóc rập trên chồng ó nó lơ bị phục lục đai chia xẻ na thì ca rồi bóc ăn mà đấy chẳng dân bạn ai đặt đắng nghe hay khi nông ca lần đấy đặt khi nông lơ láng rứa cho bảy đơn nghe tổng ó khi nông cầm chở lắm đặt khi nông nâng mình rơi ca và chia thắp tay
nhom chong prap tha khnyom thua avai krup yang ni dam bai ban prachea thapatai tram trâu aoy mien neak knong prateh kampuchea man men khnyom man trâu ka prachea thapatai pantae neak dae prae muat tumteng piak tha prachea thapatai dae yeung meul khoen tngoh khnie keu man ban chong ban prachea thapatai tram trâu rư ko sdam te chou chat tae chveng rư ka chhop hai đôi chia cho bài đăng chẳng nhẽ nào có đăng đây nữa à mà đây cứ con nơi bên bị phập lốp phập quan làm như nơi từ lông từ li xong bay tải nhẽ đây nơi nông cả nặng bạc và chia tháp bàn tay đó bao cho bài đăng nữa có kê luôn một đây nè miên lục bưu mình nhẽ đây quạt lục bưu hai nông bông bò nữa nè đây quạt ở miên lục lục grand bed nè lục grand bed chân chết àm đấy nữa nè lục grand bed chia một nụ môi nực nông cả nạ bạc và chia thắp tay hơi nè lúc rét bên bị đau máu nè quạt mình đai bọt nào ơi cả nạ bạc Republican này hai Republican này mình men kê có mình đi black card thế kê bị chia thắp tay tay kê bị chia thắp tay con đàn thằng nó nghe chấm này Democrat cứ chia và chia thắp tay tay một cơ đại căn tua nhiệt ti đầm này nực nông cả nạ bạc Democrat nó nghe đồ cho bài đơn nó nghe cứ chia nhà và chia thắp tay chuyện đời chân này chấm trăng bản chẹt bản thèm hai chấm sông tô bản sân thì dây tóc bắp quả lắm nhẹ để không trơ nắng nặng tay mà đây thế luôn chấm khoan để trăng áo nhẹ tặng hoa kia rồi thả nè lục grand bed chia một nụ môi nực nông cả nạp bạc và chia thập tay rồi bao cho bài đàn nắng à đại quát mình đại bao chân áo trăng tôi tại sao hai quát áo trăng nặng phân tay rồi dạ pe đại lục đôn là trăng căn ở nay là dạ pe buôn chín năm hai mươi tiết xong chuẩn bị phong trang nó chấm lực lai thà nát trăm chín năm mà mình nát trăm chín năm à nó không may nâng am mà đấy anh mà nát tập bốn chín năm này đấy lục trăm đặc nuông và tiết giảm bên bốn chín năm nè nơi không niêm bạc Republican nè Republican nè kế thừa tám lục cái bên đó ngạ còn lực lai thà trăm cứ chưa mà nuốt đại đặc nuông tam cho bắp rồi thà thoa mình nuôi hai chưa mà nút đại miên sắc nạt trong phèm chẳng á ní ha qua đầm miên mơ khuôn ai nên nó giá loạn am rồi nhẹ nơi am rồi nó còn oi thắc nhóm che cả tha nhóm ắt che phía sau ông lấy tay bật nhóm thưa em muốn nhóm thử cho bao lâu hết nhóm tư oi nhẹ đây quạt ai đang quạt che bắt buộc quạt đang sled oi gì phẩm anh đang có tham mình đại bao nhiêu nào ai trám ấy sầm đáp nhóm à đang nghe nè, hỏi cả thà, mà nước đại miên sạc sơn an nâng của robot thà thông mình, chấm nay, cả nạp bạc Republican, thà bắt tay, prau biệt thà, ơ, cả nạp bạc Democrat, rồi có Democracy, cứ phải chia thà bắt tay, tay bay chia, phải yên, tự độc chân, thưa ao đời xa, tại yên tự độc chân, đây là chân ban, ao tinh nhẹ đá được nóng, một tay được nóng ra rồi ăn đấy nữa, ao bằng co, bánh hà, bánh bị phục lộ nữa. À nắng đại thưa ơi miên ca lui bẩn lom sẽ lắc chân nào đại mẩn xạ xóm chung mua tha và chia tha và tay trăm tay tê mơ cứ lái mơ à đang sấy kê miên đi cỏ hai mơ mơ đại lương đại ca lang quay bị phục lộc đó sập ngay đi đại sa này nè quan tay cho bài đơn căn ẩm nai bắp ban căn ẩm nai bị phục lộc chụp bóng chụp bói chả lá cho ngoạp lang rie xua mơ cứ lái đừng ngoạp kia tử trong ca đại đô là trăm còn căn ẩm nai bốn chín năm á ta miền đường nông ca lang thế, à lấy mưa mới từ ngoài kia mới bay bị phục lộc nữa, à chân cái anh ăn chân thế, ca quát ca nằm nát buôn chân nắng, ta hôm mía lùng kia sầm lâm mà lùng chân thế, thay anh nhè nhảy chân thế không mẹ, bà lâm bà lạ lấy bà lọ chân ớt, à lấy dương mưa từ ngoài kia mới bay bị phục lộc bài sai, bên đây sai chân hay à chân thưa bài bán này sai, đời xa tay miền ca đại cho đây cho chân kia cho muối nắng, cả nạp bạc và chia thắp tay rồi bắt cho bay đơn nặng anh. Đang á, mưa khôn ai từng ăn cái này ta, đấy, mình nữ pe môn á, đời xa ta phải chia bỏ rót âm rồi chơi tha cả đặng non được nó bật tê âm rồi cây miên từng ăn cái này, âm miên này nam bằng pin này nà thế, chắc mà nè ăn mang nghiện, tới chắc bảo rắm lương là vô bài, đọc pe quan tay này, ăn nát cho bài đơn đi bắp á, đại bằng co ai mưa từng miên bài hà phải pro cái này, đại chia, cả ta đại chia luôn bẩn lắm á, phải chia bỏ rót âm rồi cây chắc bảo đam nghiện từng mưa là vô bài, để nó bật tê âm rồi từng ơ. Cái áp lệnh này thì cái mình bật đau ơi này anh bỏng plan tiếp xa xóm rồi bỏ bật cái thế chăng nè anh ai bật lắm cái bàn thì đời xa tay em rất là ổn nè chăng hai tờ bàn à chân để miên nào cao được không cá thôi đôi bật tay không ai bị đau bông chăng
ខ្ញុំសូមតូនអ្នកដែលគ្រប់គ្រងចិត្តដើម្បីបោកប្រាស់គេហើយទិញពាក្យជាថាបតៃយើងត្រូវការជាថាបតៃសំបីតែកូនចៅខ្លួនឯងតែតស៊ូដើម្បីឲ្យពួកអ្នកឯងបានក៏ឯងអ្នកឯងជន់ឈ្លីរួមគ្នាសំឡាប់មិនដកដៃផងហើយអ្នកឯងទៅសេះប្រាប់អ្នកណាឲ្យគេជឿអ្នកឯងណូណាអូខេអស់ហើយប៉ុណ្្នឹងចុះអូលើកម៉ោងច្រើនណាសូមតូនណាបងប្អូនអេលើកម៉ោងច្រើនហើយអរគុណគ្រូសាស្ត្រខ្មែរជាទីគ្រប់ស្រឡាញ់អ្នកនាងហ